Ebeneser, rhag ofn, dwi wedi sylwi bod pregethwyr yn poeri'n ofnadwy. Ac felly, os di rhywun yn y set ffrynt, mae yna beryg iddyn nhw yn fama. Mae'n bosib bod yn bellach draw yn capal yr eglwys Fethodistaidd. Braf cael eich cwmni chi unwaith eto, a dwi eisiau'ch gwahodd chi i addoli, a da ni gwneud hynny y bore yma yng nghyd-destun wythnos Cymorth Cristnogol. Mae'r wythnos yn cychwyn fori yn swyddogol ac yn parhau hyd ddydd Sul nesaf. Ac yn ystod y gwasanaeth mi fydd yna nifer o aelodau yn cymryd rhan drwy gyfrwng fideo, ac a'i ddiolch i'r rhai hynny sydd wedi cyfrannu at y fideo. Mae'r fideo i gyd yn rhyw 25 munud, ond mwyn i bobl eraill gymryd rhan, ond ni'n meddwl bod o'n bwysig i osod y cwbl ar y fideo. Felly croeso cynnas i chi. Mae yna 3 technegydd yn helpu bore yma, sef Tudur, Ryan Dafydd ac Arfon Jones. Oherwydd, da ni'n croesawu pobl ar Zoom, da ni'n croesawu pobl ar Facebook Live. Felly mae'r gynulleidfa sydd yn fwy na'r gynulleidfa sydd yma, ond yna'r gwir bob amser am yr eglwys Cristnogol. Oherwydd, da ni'n uno gyda'n gilydd mewn mawl ar hyd a lled y byd, ac efo rai hynny sydd wedi'n blaenu ni i'r gogoniant. Croeso mawr i'r oedfa Cymorth Cristnogol. Dwi am ddarllen ychydig adnodau yn y fan yma wrth gychwyn, galwad i addoli. Canwch gan newydd i'r arglwydd. Ddeiar gyfan canwch i'r arglwydd. Canwch i'r arglwydd can molwch ei enw, a dweud bob dydd sut mae e'n achub. Dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych ydi o, wrth yr holl bobloedd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Mae'r arglwydd yn dduw mawr ac yn heiddi ei foli. Amen. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni diolch o galon am y rhyddid i ddod yma yr wythnos hon i daddoli di, fel cynulleidfa o bobl yr arglwydd Iesu Grist. Da ni yn uno gyda'n gilydd yma yng nghanolfan yr eglwys newydd, yn uno gyda'r gynulleidfa ehangach ar y cyfryngau, ac yn uno gyda'r gynulleidfa fyd-eang ym 4 ban y byd, ac hefyd yn y nefoedd gyda'r ceriwbiaid a'r seraffiaid a'r angylion, wrth i ni addoli yr arglwydd Iesu Grist, a dy glodfori di am dy ddaioni a dy heilioni a dy ras tuag atom ni. Nid yw'n helpu ni yn ystod y munudau yma i ganolbwyntio ar dy berffeithrwydd a dogoniant, ac fe weddiwn yn ôl da ddewid y byddi di'n rhoi'r ysbryd glân i'n helpu yn hyn o beth. Y bydd yr ysbryd yn rhoi trydan yn yn traed, yn rhoi gwefr yn yn calona, yn rhoi ffydd yn yn meddylia, ac yn galluogi ni daddoli di gyda'n gilydd y cyfyngiadau presennol. Dro lawenydd yn omni dy bobl, oherwydd dy fod ti wedi dangos dy gariad yn yr arglwydd Iesu, ac wedi trefnu ffordd i'n cadw ni ynddo ef. A paid ag adael i bethau eilradd dynnu'n sylw ni oddi ar Iesu. Arnat Iesu boed fy meddwl, am dy gariad boed fy nghân. Gad i ni fyfyrio arnat ti, a chanu am dy gariad tragwyddol yn Iesu. Diolch am y fraint ac am y rhyddid. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr wythnos yma mae Cymorth Cristnogol yn paratoi deunydd ar yn cyfer ni fel eglwysi. A'r tro yma maen nhw wedi mynd i lyfr y proffwyd Meica, a'r gogwydd maen nhw'n gymryd, yr ongl maen nhw'n gymryd ydy bod lot o dlodi a dioddefaint yn digwydd yn y byd, oherwydd nad ydy dynoliaeth yn gyfrifol wrth ymdrin ar greadigaeth. Da ni'n llygru'r greadigaeth, da ni'n rhyddhau nwyon, da ni'n rhyddhau sbwriel i lenwi y moroedd. A mae hynny'n golygu fod na wledydd a phobl sydd yn dioddau tlodi a newyn, oherwydd diffyg glaw a sychder,
yn dioddau tanau mawr, yn dioddef llifogydd sydd yn dinistrio i bywoliaeth a'i cnydau a'i bywydau. Ac yn yr wythnos yma, mae Cymorth Cristnogol yn hannog ni fel Cristnogion i ystyried yn cyfrifoldeb tuag at y tlodion, ond hefyd tuag at y cread, oherwydd yn aml iawn erbyn hyn mae'r ddau beth wedi gysylltu hefo'i gilydd. Da ni am wylio fideo rwan. Mae'r fideo yn para rhyw 25 munud. Mae'n cynnwys cyfraniadau gan aelodau Ebeneser. Mae yna gyfweliad hefo Cynan Llwyd sydd wrth gwrs yn gweithio i Cymorth Cristnogol, a mae o'n pregethu y bore yma yng Nghaer Ffili ac yn methu bod hefo ni. Ac hefyd yn cynnwys can ar y dechrau a chan ar y diwedd. Felly dewch i ni wylio y fideo wythnos Cymorth Cristnogol. Gweddi nesad. Dewch i ddathlu ein cartref cyffredin. Rydym yn ymgynnull gyda theulu'r ddynoliaeth. Gyda'r mynyddoedd, ynysoedd ac anialdiroedd, anrhydeddwn o goniant Duw yn y greadigaeth. Gyda'r llynnoedd, afonydd a moroedd, deiwn at fy nhonell y dŵr bywiol. Gyda'r tir, pridd, hadau a chynhaliaeth, rhown ddiolch am ddarpariaeth hael Duw. Gyda fforestydd coed mawreddog, ysgyfaint y ddaear, canwn gyda llawenydd a chlapion dwylo. Unwn gyda'r holl greadigaeth, wedi'n hysbrydoli gan yr rhai a aeth o'n blaen a lleisiau proffwydol heddiw. Byddwn i addoli a gweddio am bosibiliadau byd arall. Gogoniant Duw, yn enw Iesu Grist. Amen.
Boed i'r nefoedd a'r ddeiar ddathlu'n llawen, boed i'r môr a phopeth sydd ynddo weiddi, boed i'r ceie a'i cnydau ddathlu. Bydd holl goed y goedwig yn siffrwd yn llawen o flaen yr arglwydd am ei fod yn dod. Mae'n dod i roi trefn ar y ddeiar. Bydd yn barnu'r byd yn hollol deg a'r bobloedd i gyd ar sail beth sy'n wir. Gweddi o alarnad. O Dduw, nid yw'r nef yn falch, nid yw'r ddeiar yn llawenhau, mae nwyon cynhesu'n llenwi'r awyr, mae llygredd yn troi'r aer yn ddrewllyd, mae'r hinsawdd yn datgymalu ac yn creu hafoc. Mae'r môr yn ochneidion alarus oherwydd yr holl blastig sy'n ei lenwi, yr holl ddinistyr i'r riffiau cwrel. Mae'r ceien ochneidion alarus wrth i'r glaw beidio a'r sychder barhau, wrth i rywogaethau farw'n ddyddiol. Nid oes can lawen yn atsain o'r coed yn y fforest, a ddinistrir gan danau. Am ba hyd o Dduw, am ba hyd nes y daw dy gyfiawnder eith holl anifeiliaid a ddeiar. Yno ti ymddiriedwn. Amen. Fy enw ydy Florence yn Bone Mwthani. Dwi'n byw yn hapus ac wrth fy modd yn canu drwy'r adeg. Dwi'n gwneud yn siŵr fy mod i'n hapus, ac os oes unrhyw un yn fy siomi, dwi'n cerdded i ffwrdd ac yn dechrau canu. Mae'r argyfwng hinsawdd yn achosi glawogydd annibynadwy a sychder yn Kenya. Y cymunedau tlotaf a mwyaf bregus gaiff ei heffeithio weithaf. Arferai Florence gerdded 6 awr pob dydd i gasglu dŵr i'w theulu. Roedd y dŵr mor bell i ffwrdd, allan ni ond ei ddefnyddio i olchi a choginio. Fe roedd fy ngŵr a finna'n feichiog pan oeddwn ni dal yn yr ysgol, ac fe briodon ni. Cawson ni'n bendithio efo 4 o blant. Pan fu farw'r gŵr, fe geisiais i aros yn gryf. Roedden ni'n teimlo fy mod i fy hun bach yn y byd. Ond helpodd Duw fi, a rwan mae gen i nerth. Gyda help Cymorth Cristnogol, cododd Florence a'i chymuned argae pridd. Dwi ar flaenau'n rhaid, yn enwedig ers codi'r argae. Dwi wedi gweithio mewn gardd gymunedol. Dwi hefyd wedi llwyddo cadw ieir a da byw. Dwi'n gwerthu llysiau sbar a marian ychwanegol. Gyda'r dŵr o'r argae, sefydlodd y merched ardd gymunedol. Gyda'r argae, gallodd Florence gadw gwenyn, a nawr mae hi'n cynaeafu mêl. Mae'n gwerthu'r mêl gyda ffrindiau yn y farchnad i gefnogi ei theulu. Gyda'ch cefnogaeth chi,
gallwn helpu mwy o bobl fel Florence i ffynnu. Dwi'n ddiolchgar i bobl Cymru. Bydde di Dduw eu cadw a'i bendithio. Dwi'n gweddio am heddwch i fy mhlant ac am law. Cyfrannwch i helpu mwy o bobl fel Florence. Gweddi gyffes. Am fod prydferthwch ein deiar wedi ei ddifetha gan lygredd, a'i fygu gan danau fforest, a'i dagu gan wastraff plastig. Grist ein Duw, at a ti y trown. Madda i ni ein trachwant systemig. Am i fris yr awr hon gael ei hanwybyddu gan apathi neu oedi, ei gwastraffu gan benderfyniadau aneffeithiol, ei gwadu gan ddiddordebau economaidd. Grist ein Duw a'n gweredwr, madda i ni ein hymddygiad byr dymor, hunanol. Am i lywynydd cariad dynol, gael ei chwalu gan fudod anorfod, gael ei fathru gan brofedigaeth, gael ei golli i gorwyntoedd llifogydd a newyn. Grist ein Duw, rhoddwr cyfiawnder, madda i ni am yr argyfwng hinsawdd. Dduw, rwyt yn fad nabod, gwyddos dy gallaf fod yn gariadus a charedig, a gwyddos dy gallaf fethu weithiau. Mae'n ddrwg gen i am yr amserau y brifais bobl eraill, anghofio gwrando arnat, ac esgiluso gyfalu am y byd. Bydde di Dduw fadda i ti, bydde di Iesu dy fendithio, bydde di'r ysbryd dy helpu i dyfu mewn cariad. Amen. Dduw, rwyt yn ein hadnabod, gwyddos dy gallwn fod yn gariadus a charedig, a gwyddos dy gallwn fethu weithiau. Mae'n ddrwg gennym am yr amserau y bu ni frifo pobl eraill, anghofio gwrando arnat, ac esgiluso gyfalu am y byd. Bydde di Dduw fadda i ni, bydde di Iesu ein bendithio, bydde di'r ysbryd yn helpu i dyfu mewn cariad. Yn enw Iesu. Amen. Gwrandewch fy mhobl. Dwi angen siarad hefo chi. Mae gen i gwestiynau. Dwi angen atebion. Dwi wedi gofalu amdano chi, wedi chachub chi rhag caeth wasiaeth, wedi rhoi arweinwyr doeth i chi yn ferched a dynion. Rydych chi angen cofio'r storiau o pwy ydw i a be dwi di wneud. Gwrandewch fy mhobl. Dwi'n siarad hefo chi sy'n byw yng nghefn gwlad. Dwi'n cwestiynu rhai ohonoch chi sy'n byw yn y dinasoedd a'r trefi. Be dwi wedi wneud i chi? Sut ydw i wedi'ch blino chi? Siaradwch, mae'r mynyddoedd yn gwrando arnoch chi. Mae'r ddaear yn disgwyl clywed eich llais. Be allai i wneud? Be allai i ddod at Dduw? Be mae Duw ei angen gen i? Be fyddai'n cadw Duw yn hapus? Be sy'n mynd i'w fodloni? Bydd Duw yn fodlon ar gasgeni a chasgeni o olew olewydd? Bydd Duw yn fodlon ar filoedd o anifeiliaid o fyniadell. Efallai na fydd fy nghyfoeth yn ddigon. Ddylwn i gynnig bywyd dridfawr fy nghyntaf anedig iddo.
Gwranda fi drolyn. Gwrandar yr hyn y mae Duw yn ei ddweud. Edrych yn ofalus ar sut y mae Duw'n gweithredu. Cofia'r straeon o'r hyn a wnaeth Duw. Mae Duw wedi dangos yn glir i ti beth sy'n ddrwg a beth sy'n dda. Rwyt ti wneud cyfiawnder a gweithredu'n deg. Gwna gyfiawnder yn dy gartref ac yn dy stryd ac yn dy farchnad. Gwna gyfiawnder yn dy gymuned. Gweithia hefo eraill i wneud cyfiawnder o amgylch y byd. Gwna gyfiawnder gyda dieithriaid a ffrindiau a theulu'r un modd. Rwyt ti i garu caredigrwydd. Rwyt ti i fod yn hael. Rwyt ti i rannu dadnoddau a'i rhannu hefo gwen. Rwyt ti ofalu am yr rhai sy'n mewn angen. Rwyt ti i gerdded yn wylaidd hefo Duw, dim ymhonni, dim brochi. Rwyt ti i gerdded yn ddoeth a llawn pwrpas. Rwyt ti i weddio a rhyfeddu. Rwyt ti i barchu'r ddeiar. Rwyt ti i brofi a dysgu pwy ydy Duw a sut un ydy Duw. Gwranda fi drolyn. Mae Duw wedi dweud wrtha ti beth sy'n dda, felly dos ati i'w wneud. Gwna gyfiawnder, car garedigrwydd, cerddan wylaidd hefo dy Dduw. Helo Geran, sut y ti ebyn hyn? Iawn, diolch. Shwmai, Alan? Da iawn, o'n i'n clywed bod chdi'n dathlu penblwydd go arbennig, penblwydd hapus i ti. Diolch yn fawr, ie. Da iawn. Neis gallu gweld teulu y penblwydd yma, ddim fel llynedd. Wel, hollol, oedden ni'n y clo trwm llynedd. Ond oli am y pethau di llacio dipyn bach. Diolch i ti am wneud y cyfweliad bach yma ar gyfer yn gwasanaeth Cymorth Cristnogol bore dydd Sul. Felly na i lichio ambell i gwestiwn ata ti. Wythnos nesaf mae wythnos Cymorth Cristnogol a dwi'n gofyn ydych chi'n canolbwyntio ar unrhyw brosiect arbennig neu sut ydych chi'n gweithredu gan yn bod ni mewn rhyw fath o glo ysgafn o hyd? Diolch yn fawr am y cyfweliad a diolch o flaen llaw unwaith yn eto i Ebeneser am gefnogi Cymorth Cristnogol. Mae'n anodd coelio ydy bod hi'n fis Mai yn barod a mae'n wythnos Cymorth Cristnogol arall. Dechrau dydd Sul, y rhedeg tan dydd Sul nesaf wedyn ni. So'r ffocws eleni, Alan, a aelodau Ebeneser, yw prosiectau yng Nghenia. So bob blwyddyn, bych chi'n gweld yn adnoddau wythnos Cymorth Cristnogol, bod yna ffocws penodol. Eleni, cymunedau Kenya, a BS i Kenya cwbl o flynyddoedd yn ôl. Newid hinsawdd yw'r pwnc mawr. Wrth gwrs, ni'n byw yng nghanol pandemig sydd yn crisis real, sydd wedi effeithio ar ein gwaith ni a cymunedau draws y byd. Wrth gwrs, ni hefyd yn byw mewn crisis arall yn y dyn, a bydd y crisis yma dal yn bodoli yn y byd ôl Covid, sef newid hinsawdd. Felly, yn adnoddau yr wythnos Cymorth Cristnogol eleni, fyddwch chi'n cwrdd â pobl fel Rose, pobl fel Florence, sydd yn byw ar y front line, os liciwch chi, y brwydr yn erbyn newid hinsawdd. A'r ffocws yw adeiladu cronfeydd dŵr mwy a gwell i cymunedau'n dwyrain Kenya, lle mae cronfeydd dŵr nhw wedi sychu fyny. A o gael cronfeydd dŵr newydd a gwell a dŵr glan, y newid byd mae hynny yn cael i bobl. Dŵr ar gyfer tyfu cnydau, mwyn gallu gwerthu'r cnydau yn yr arfachnadau i wneud elw. Dŵr ar stepnau drws nhw, fel nad oes rhaid i pobl fel Rose, sydd yn fam gi, sydd yn 80 mlwydd oed, gerdded hyd at 6 awr y dydd i hel dŵr. Dŵr ar stepen drws mwyn i plant gallu mynd i'r ysgol yn lle gorfod cerdded pellteroedd
i nôl dŵr. Felly dyna'r ffocws yr apel eleni. Diolch i ti. Be dwi'n licio am Cymorth Cristnogol ydy o ddim yn unig yn codi arian, ond bod yr elusen yn addysgu ni ac yn tynnu'n sylw ni am yr anghenion. Oherwydd ar y cyfan, da ni'n freintiedig iawn yng ngwledydd Prydain, hefo adnoddau naturiol, da ni'n cymryd mor ganiataol. Ond mae Cymorth Cristnogol yn deiaru y casglu arian mewn prosiectau fel rhain yn Ceniag yn dweud, hei, dyma di'r angen, dyma di'r argyfwng, a dyma lle mae'ch arian chi yn mynd. Cwestiwn arall i ti, pa adnoddau sydd ganddoch chi i ni fel eglwysi ar gyfer wythnos Cymorth Cristnogol? Wrth gwrs, achos fel elusen, da ni'n gofyn i'n cefnogwyr ni i wneud 3 peth, sef rhoi arian, a dwi'n dweud sori am ddweud hynny, dyn ni angen arian i redeg y prosiect yma, rhoi, ond hefyd i weithredu yn wleidyddol, so mae yna ddeiseb ar gael ar-lein i arwyddo'n galw ar ein llywodraeth ni, ar G7, i weithredu ar frys, yn erbyn newid hinsawdd. A wrth gwrs, da ni gofyn i cefnogwyr ni i weddio hefyd. A dyna pam bod yr adnoddau ni'n paratoi i eglwysi, i addoli, i fyfyrio, i weddio dros y pethau yma mor bwysig. Felly mae yna drefn gwasanaeth dwyieithog wedi'i baratoi. Mae emyn newydd sbon Gymraeg, hen eiriau, ond tôn newydd, wedi cael ei sgwennu gan Meilir Geraint. Mae yna weddiau wedi cael ei paratoi, a mae'r elfen yna o weithredu ar ddeiseb hefyd wedi cael ei paratoi ar gyfer eglwysi Cymraeg yn benodol. Diolch i ti, dwi'n siŵr gallwn ni fel Eglwys Ebeneser wneud y 3 pheth yna, a falla gallwn ni fynd chydig yn ddyfnach i'n pocedi fel eglwys eleni, oherwydd bod yn gwariant ni wedi bod yn llai yn ystod y flwyddyn, ac y dyle'n ni allu neilltuo mwy o arian tuag at Cymorth Cristnogol wrth i ni weld yr angen. A mi fyddwn ni'n sicr yn y gwasanaeth yn defnyddio yr adnoddau Cymraeg gwych mae Cymorth Cristnogol yn ei paratoi, a nifer o aelodau yn cymryd rhan. A diolch i Cymorth Cristnogol am yr adnoddau Cymraeg swmpus sy'n cael ei paratoi ar yn cyfer ni. Mae werth i'r eglwysi gyd edrych arnyn nhw a'i defnyddio nhw. Un cwestiwn i gloi y cyfweliad bach yma. Da ni eisiau gweddio, oedda ti'n annog ni weddio rwan. Oes na rhywbeth yn arbennig yr hoffet ti i griw Ebeneser i weddio drostyn nhw? Wrth gwrs, a diolch am eich gweddiau chi yna fe. Gweddio drost y tîm yma yng Nghymru, Cymorth Cristnogol Cymru, mae Mari McNeill nôl o'i chyfnod mamolaeth, felly mae hi yn ailgymryd yn ei rôl fel pennaeth Cymorth Cristnogol Cymru, a dwi'n mynd nôl i'n hen rôl i fel swyddog ysgogi, eglwysi a chodi arian. Felly gweddio dros ni fel tîm wrth i ni gydweithio, gweddio dros ein partneriad ni ar draws y byd. Mae'r straeon o India yn ddiweddar yn arswydus yn ydy. Mae da ni partneriad yn gweithio ar llawr gwlad yn India gyda cymunedau bregus India. Felly wrth i'r pandemig yma mewn ffordd falle tawelu yma yng Nghymru, mae'n mynd o ddrwg i waith mewn gwledydd arall. Felly cofiwch am y gwledydd hynny, am partneriad ni, am staff ni sy'n gweithio yn y gwledydd yna. A wrth i ni fyfyrio a meddwl am bobl fel Florence a Rose y wythnos yma, gweddiwch amdanyn nhw yn benodol a'i cymunedau nhw. A gweddio hefyd, mae da i restr hir o bethau allan ni weddio dros. Gweddio dros ein arweinwyr gwleidyddol ni yn y fe. Achos, problem gwleidyddol mewn ffordd yw tlodi. Dylse yr un person fod yn byw mewn tlodi. Felly mae angen gweddio dros ein arweinwyr gwleidyddol ni, bod eu penderfyniadau nhw, eu dewisiadau nhw, y deddfe ni yma
yn y gorllewin neu yn y gogledd y byd fel y petai, yn rhai cyfiawn, yn rhai sydd o blaid ein brodyr a'n chwiorydd trothaf ar draws y byd. Diolch i ti, Cynan. Yn sicr mi fyddwn ni yn Ebeneser ac yn cwrgweddi, ac yn bersonol hefyd yn gweddio dros yr pwyntiau wyt ti wedi wneud. A hefo hynny, gai ddiolch i ti am y cyfweliad, a diolch o galon ar ran Eglwys Ebeneser ac Eglwysi Cristnogol ar hyd a lled Cymru am eich gwaith pwysig ac effeithiol fel tîm Cymorth Cristnogol. A bob bendith i'r dyfodol, i ti a'r teulu ac hefyd i waith yr lusen. Diolch yn fawr. Agor di ein llygaid ar glwyf I weld angen mawr y byd Gweld y gofyn sy'n ein hymyl Gweld y dioddef draw o hyd Maddau I ni bob dallineb Sydd yn rhwystro grym dy ras A'r anghofrwydd sy'n ein llethu Wrth mwynhau ein bywyd bras Agor di ein meddwl ar glwyf mwyn dirnad beth sy'n bod Gweld beth sy'n achosi cynnig Ag o fidiau sydd I ddod Disgyn dderbyn cyfrifoldeb Am ein rhan o si marfau Maddau I ni os anghofion Gyflwr yr anghenus rai Wo, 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 wo. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Agor di ein calon ar glwyf Ag na ni yn gyson hael O perfeithia ein trefniadau Fel y llwyddont yn ei ffael Rhwng y nawr ein diolch I ti Am y rhoddion ddaw o hyd Dan dy fenydd daw heilio ni A llawenydd i'r holl byd Rhwng y nawr ein diolch I ti Am y rhoddion ddaw o hyd Dan dy fenydd daw heilio ni A llawenydd i'r holl byd
A ga i ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y fideo yna ac wedi adnoddau Cymorth Cristnogol i ni. Tynnu'n sylw ni at yr angen mawr a'r clodi sydd yn y byd ac hefyd o'n bobl Iesu Grist i ymateb gyda chyfiawnder yn erbyn anghyfiawnder. Diolch i bob un fi yn recordio ar gyfer y fideo. Oedd Cynan yn gofyn i ni weddio, ac felly'n fyr, da ni'n mynd i weddio, Tîm Cymorth Cristnogol a Mari McNeil, y prif weithredwr, yn cychwyn eto. Partneriaid Cymorth Cristnogol dros y byd, oedd o'n cyfeirio at India. Da ni wedi gweld yr sefyllfa'r drychineb fawr yn India. Florence a Rose, oedd Florence i weld yn dipyn o beiriant ac yn llawn egni yn gwneud y gwaith yma i gynnal i phlant. A be da chi'n sylwi yn y fideos yma o lefydd fel Kenya ydy'r gwenu a'r chwerthin sydd yn digwydd ynddo. A da ni'n aml hefo bob dim a mwy na da ni angen. Ond ydy'r wen ddim mor barod ar yn gwynebau ni. Da ni'n fwy parod yn ôl be dwi weld i gwyno fel diwylliant yn y gorllewin. Ond mae yna rhyw asbri yn y bobl yma yn yr her o fyw hyd yn oed yng nghanol i tlodi. A mae hwnna'n dysgu gwersi ni, dwi'n credu. Chywa, pobl Iesu Grist yda ni, mae ganddo ni adnoddau rhyfeddol yn yn gwledydd yn y fan yma. Does bosib allwn ni fod yn llawen ac yn mynegu hynny. Yn y dyddiad difwgwd, dwi'n edrych ymlaen i weld eich gwenau chi i gyd. Dwi'n methu gweld os da chi'n gwenu ta cwci ar hyn o bryd. Di'r llygyd ddim yn adrodd hynny. Felly, dewch i ni weddio, ac hefyd arweinyddion gwleidyddol oedd y peth ola gan Cynan. Ac wrth gwrs mae'r etholiad wedi bod, a da ni angen gweddio dros y 60 aelod newydd sydd yma yng Nghaerdydd yn y Senedd, yn yr Alban, ac hefyd wrth gwrs yn San Steffan yn Llundain. Dewch i ni weddio'n fyr. Arglwydd, da ni diolch i ti am y wybodaeth da ni wedi gael yn y fideo yna. A'r anogaeth gan Gymorth Cristnogol i sylweddoli ac i weld y tlodi yn y byd, i sylweddoli y dinistr da ni'n gwneud gyda'n llygredd i dy greadigaeth di, ac i ymateb yn hael ac yn gadarnhaol ac yn egniol i'r anghenion a welwn o'n cwmpas. Da ni diolch am elusen Cymorth Cristnogol ac yn gweddio dros y tîm ar hyd a lled gwledydd Prydain ac yma yng Nghymru yn ystod yr wythnos brysur hon. Da ni'n gweddio bydd y wybodaeth yn cael ei rhannu. Y bydd yr efengil a fod yr arglwydd Iesu yn arglwydd dros bopeth, nid jyst rhai pethau, ond dros y greadigaeth a bywyd yn ei gyfanrwydd yn cael ei rhannu. Fel bod y gariad i yn cael ei fynegu a'i weithredu. Da ni gweddio dros bartneriaid Cymorth Cristnogol yn y prosiectau hynny fel yn Kenya, dros Florence yn ei bywyd a'i brwdfrydedd a'r gwaith corfforol mawr mae'n ei gyflawni o ddydd i ddydd. Ac yn gweld gwerth bod yr arian yn cael ei wario i adeiladu ar gaeau bach ar gyfer pentrefi, fel bod pobl yn gallu cael ei rhyddhau o gaethiwed mynd i'r ffynon a chario dŵr am oriau bob dydd. Bendithiau'r partneriaid a hwylusa'r gwaith yn y gwledydd hyn. Ac fe gofion yn arbennig am India a drychineb yn sgil Covid yn y fan honno. Da ni wylo dagrau dros y bobl arglwydd, oherwydd i bod nhw'n ddiamddiffyn, heb adnoddau meddygol digonol, heb wladwriaeth les fel yr NHS sydd ganddo ni yn y fan yma. Gofyn y bydd yr arweinyddion yn llwyddo i leddfu poen ac y daw diwadd sydyn i Covid-19. Ac fe gyflwynwn yn arweinyddion gwleidyddol ni yn hunan yn yr seneddau sydd ganddo ni. Da ni gweddio y bydd y gwleidyddion yn ymateb i anghyfiawnder, gyda chyfiawnder, i bod nhw'n hael tuag at y tlodion a sydd mewn angen.
Ac hyd yn oed yn neilltuo rhannau o'n trethi ni i ddangos dyngarwch tuag at y bobl hynny sydd mewn tlodi ac angen difrifol. Gwediwn dros yr arweinyddion yn Senedd Cymru a etholwyd dydd Iau. Fe weddiwn y bydd i yn gorchlwydraethu dros i gweledigaeth a'i penderfyniadau a'i gweithredoedd ym mhob plaid. Ac fe weddiwn y bydd i'n rhoi doethineb a chrebwyll a chyfiawnder yn ei calonna. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'n tan sydyn, dwi eisiau rhannu hefo chi adnod mae ein sylw ni ati. Adnod o'r darlleniad wnaed gan un ohonoch chi ar y fideo, falle na John oedd o. Dwi wedi rhoi y 3 cyfieithiad Cymraeg yn y fan yma. Bibl Cymraeg newydd diwygiedig. Dywedodd wrthyt feidrolyn, beth sy'n dda ar hyn a gais yr arglwydd gennyt? Dim ond gwneud beth sy'n iawn, caru teyrngarwch, ymostwng i rodion ostynedig gyda Dduw. Bibl.net, na mae'r arglwydd wedi dweud beth sy'n dda a beth mae eisiau gennyt ti. Hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser a byw'n wylaidd ac yn nifydd i dy Dduw. Ac yna Bibl William Morgan, dangosodd fe i ti ddyn, beth sydd dda, a pha beth a gais yr arglwydd gennyt. Ond gwneithir barn, a hoffi trigaredd, ac ymostwng i rodio gyda Dduw. Oedd Meican proffwydo yn yr 8fed ganrif cyn Crist. Ac oedd o yn dwrdio'r arweinyddion yn aml iawn, oherwydd i bod nhw'n ddigydwybod tuag at yr anghennus. Oedd o'n dwrdio hefyd pobl grefyddol, oherwydd na'r cyfan oedd nhw'n wneud oedd crefydda, oedd cynnal cyfarfodydd crefyddol, ond doedd i crefydd a'i ffydd nhw ddim yn effeithio ar eu calonna ac ar eu hagwedd nhw tuag at bobl eraill, ac at y ffordd oedd nhw ymdrin ar clawd o fewn i'w cymuned. Ac oedd Meican llym i Dafod yn dweud i bod nhw wedi wneud hefo Duw fel pobl Israel. A'i nod felly oedd dangos beth ydy gwir grefydd, sut mae hyn yn effeithio'n ymarferol ar yn bywyd ni o ddydd i ddydd. A mae'n pwysleisio nad defodau ffurfiol, na'r deml yn Jerusalem, na llinach bod yn heulu y brenin Dafydd, nad ydyn nhw unrhyw werth heb edifeirwch yn y galon, heb ostyngeidrwydd, heb drigaredd, heb gyfiawnder a heb berthynas ddilys gyda Duw. Ac ym Mhenod 6, mae'n deud y geiriau radical yma. A mae'n deud wrth pobl Israel, fel hyn da chi fod i fyw, fel hyn da chi fod i gerdded o ddydd i ddydd, gyda'r pethau yma yn eich calonna. Ac wrth gwrs, mae y geiriau yma yn adlewyrchu'r hyn ddaru ni weld a'i glywed y mywyd ac yn ysgeidiaeth Iesu Grist ei hun. Da ni'n gweld hyn yn ei gerddediad o yn ystod y blynyddoedd ar y ddaear. Mi oedd o'n gyfiawn, mi oedd o'n aberthol o hael yn yr hyn oedd o'n wneud. Ac wrth gwrs, mi oedd o yn ymostwng ac yn cerdded ac yn ifydd i Dduw. Ac felly mae yr adnod yma yn hannog ni i fod yn debyg i Iesu Grist, i fod yn Grist debyg. Gan i jyst cyfeirio at y 3 pheth sydd yn cael ei awgrymu. Chymod, gair Duw ydy hwnna. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bod y Beibl yn air Duw, a dyma pam bod ni'n troi ato fo trwy'r adeg. Dwi'n cofio rhywun yn deitha fi, pam wyt ti trwy'r adeg yn defnyddio'r Beibl? Pam fedri di'n defnyddio pethau eraill? A'r atab syml ydy oherwydd bod ni'n deall na gair Duw ydy hwn, a bod Duw yn siarad hefo ni mewn ffordd arbennig drwy y gair
mae o wedi roi. Ond i sôn syl dwytha am y ffordd mae pobl, this is my truth, tell me yours, lle. Gyna i wirionedd, falle bod gen ti wirionedd, ond bod y gwirioneddau hynny yn wahanol. Ac weithiau mae pobl yn cymryd hynny hefo Duw ac hefo'r Iesu. Dyma dwi'n credu ydy Duw, ac felly mae hi. Ond sut da ni yn adnabod Duw neu'n deall meddwl Duw, os na ni sy'n gwneud i fyny beth ydy Duw? Mae fel sain o hwnna chi yn deitha fi, ti'n gwybod Alun, dwi'n dyweld ti fel ffarmwr yn Pen Llŷn, sydd yn tyfu tatws ond sydd yn arbenigo mewn tyfu sprouts arbennig. Fel na dwi yn dyweld ti. Dyna fydda barn y person amdana fi. Ond ai dyna'r gwir amdana fi? Ai ffarmwr yn Pen Llŷn yn tyfu sprouts? Ydw i, oherwydd bod y person yna yn ymweld i ac yn meddwl amdana fi fel ffarmwr? Wel na ci. Nid dyna'r gwirionedd am pwy ydw i. Dwi wedi nidog yn fama yng Nghaerdydd ers 5 mlynedd ar hugian ac yn tyfu chydig o sprouts yn cwbl aflwyddiannus. Ond mae'n Duw ac efo Iesu Grist. Mae'n dweud, dyma dwi'n feddwl am Dduw. Dyma dwi'n feddwl ydy Iesu Grist. Dyma pan bod ni angen y gair. Mae Duw di rhoid y gair i ni i ddangos sut hyn ydy Duw. Nid bod ni'n dychmygu sut hyn ydy o. I ddangos i ni sut ydy un ydy yn gwaredwr ni, Iesu Grist. Ni bod ni'n dychmygu a bod rhywun arall yn meddwl rhywbeth gwahanol a bod rhywun arall yn Abertawe efo rhywbeth gwahanol, ond bod o di wreiddio yn y gair. Ac yn y fan yma mae arweiniad Duw ynglŷn â byw bob dydd. A'r 3 pheth ydy hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser, a byw yn ei wilaidd ac i fyddhau i Dduw neu rhodio cerdded, rhodio gyda Duw. Hybu cyfiawnder. Mae hwnna'n ddigon clir yn dydi. Da ni fel pobl Iesu Grist i hybu cyfiawnder ac i wneud yr hyn sydd yn iawn yng ngolwg Duw. Ac yng nghyd-destun wythnos Cymorth Cristnogol, mae hyn yn golygu mynnu cyfiawnder dros bobl sy'n dioddef fwyaf o ganlyniad i newid hinsawdd. Dyma'r pwyslais eleni. Da ni'n gallu gwneud hynny drwy gyfrannu'n hael at Cymorth Cristnogol. Ac fel o'n i'n deud yn y fideo, gaich annog chi fod yn hael eleni. Wrach oherwydd y pandemig, da chi ddim wedi gwario gymaint, a fod ganddoch chi fwy dros ben. Gaich annog chi i gyfrannu mwy nag arfer tuag at Cymorth Cristnogol. Drwy law eilir, mae manylion cyfrannu yn y llusern fach bob wythnos i chi allu gwneud hynny. Oherwydd, dyma anogaeth y gair, yn bod ni'n hybu cyfiawnder. Mae'n golygu hefyd ymgyrchu dros gyfiawnder, ymgyrchu dros ofalu am y greadigaeth. Ac os ewch chi wefan Cymorth Cristnogol, mae yna ffyrdd y gallwch chi wneud hynny drwy arwyddo y deiseb, drwy anfon llythyrau i wleidyddion. Oherwydd creadigaeth Duw ydy hwn, ond o ganlyniad i weithgarwch drwg dynoliaeth, da ni'n llygru y greadigaeth. Mae yna dana gwyllt mewn llawer o wledydd oherwydd sychder, mae yna lifogydd difal, mae yna drowyntoedd dinistriol, mae yna rywogaethau anifeiliaid a phrefetach yn diflannu o'r greadigaeth, oherwydd yn bod ni yn farus, oherwydd yn bod ni yn llygru, ac oherwydd yn bod ni eisiau moethusrwydd mawr i ni yn hunan. Hybu cyfiawnder. Ail beth, bod yn hael bob amser, neu caru teyrngarwch, neu hoffi trigaredd. Mae Duw am i ni fod yn bobl sydd yn llawn trigaredd a charedigrwydd tuag at bobl a tuag at y cread. A mae
sod arna ni i fod yn stiwardiaid cyfrifol o greadigaeth Duw. Mae'r ffydd Cristnogol, dwi wedi deud hyn gymaint o weithiau, ond weithiau da ni'n gwneud Duw yn rhy grefyddol. A da ni'n a crefydd. Pa mae Duw yn dduw y greadigaeth i gyd. Mae'n ymwneud â byd natur, a llen, a cherddoriaeth, a chwaraeon, a holl weithgareddau dynoliaeth. A da ni'n gwsio fo'i gornel. Creadigaeth y Duw mawr ydy hwn, a da ni'n dinistrio fo. A reit ar ddechrau llyfr Genesis, mae Duw yn deud ac yn gofyn, bobl, newch chi edrych ar ôl hwn. Mae'n un o'r gorchmynion cyntaf yn y Beibl i ddeud y gwir. Dwi wedi creu y lle mae chi fyw arno fo, a dwi'n rhoi chi'n gyfrifol. A da ni'n sylweddoli erbyn hyn, drwy yn trachwant, yn bod ni'n dinistrio fo. Da ni fod yn llawn trigaredd tuag at bobl a tuag at y greadigaeth hefyd. Oherwydd mae'r ffordd da ni'n trin y greadigaeth yn effeithio ar y tlawd yn dydy. Dyn nhw methu cynhyrchu bwyd. Dyn nhw methu cael dŵr glân. Mae yna hyd yn oed bobl cenhedloedd rwan yn colli eu hynysoedd wrth i lefel y môr godi. Maen nhw'n colli gwledydd a maen nhw'n gorfod symud i dir uwch erbyn hyn. Y trydydd peth ydy cerdded yn wilaidd, byw yn wilaidd ac yn ifydd i ddiw. A mae hyn yn golygu troi at ddiw, y crewr, y cynhaliwr a'r achubydd trwy yr arglwydd Iesu a cherdded gyda gef gydol ein bywyd. Gweddio bod mewn perthynas hefo Duw ac ildio'n bywydau fod o dan arweiniad ei ysbryd. A mae ni i weddio yn gyson dros y dlodion, dros anghyfiawnder. Ac ai annog chi heno yma, pan fyddwch chi'n mynd i gysgu, dwi eisiau chi ddeud eich padar heno yma, a dwi eisiau chi weddio dros y tlodion, dros y rhai yma'n Kenya, dros y bobl yn India, a bod trigaredd Duw yn llenwi'ch calonna chi ac yn eich gwneud chi'n hael, a finna, ac yn bobl sydd yn gallu gwneud pethau bach i newid y byd mawr da ni'n byw ynddo fo. Dyna'r tri pheth, pa beth a gais yr arglwydd gen ti. Gwneithir barn, hoffi trigaredd ac ymostwng i rodio gyda'r ddiw. Yn enw Iesu Grist. Amen. Byddwch hael. A na ni wrando ar y 4awd llinynol yn canu yr emyn olaf.
dyna fo, diolch i chi am eich cwmni. Mae rhai ohonoch chi yma am y tro cyntaf ers y trydydd clo yma. A mae'n eithriadol o braf cael eich cwmni chi. A gobeithio wythnos i wythnos y bydd yr rheola'n llacio mwy ac y bydda ni'n gallu ymgynnull yn fwy naturiol i addoli Duw. Y Sul nesa, mae'r oedfa am 3 gloch yng nghapel yr Eglwys Fethodistaidd yn yr Eglwys Newydd, a Jos Edwards, Cymdeithas y Beibl, fydd yn arwain yr addoliad. Dwi'n digwydd bod yn pregethu yn Harro, Llundain a Slaw dydd Sul nesaf. Dowch yn llu i'r gwasanaeth am 3. Pnawn yma, da ni am gael taith gerdded bach Cymorth Cristnogol yn cychwyn yn Hely's Park, gyferbyn a Ysgol Glantaf, a cerdded i fyny gyfeiriad Castell Coch. Os fydd hi yn sych, mi fyddwn ni gobeithio criw bach ohona ni yn mynd hefo'n gilydd. Mae'n groeso i bawb, rhywbeth anffurfiol fydd o. A dyna ni, diolch am eich cwmni, a na i ddarllen hwn i ni gloi. Bydde di Dduw ein bendithio ni, gyda'r rhyfeddod tuag at ogoniant y greadigaeth. Bydde di Dduw ein bendithio gyda dicder tuag at ddifetha'r greadigaeth. Bydde di Dduw ein bendithio gyda dewder ar yr awr bwysig hon. A bydde di fendith Dduw, griawdwr, mab ac ysbryd glân, o'r ffwyso arnom ac ar yr holl greadigaeth. Y dydd hwn a phob dydd sydd i ddod. Amen. Ga'i chanwch chi i fynd allan